Ingdeng thomkep hawar kar birisonim sorong ajialong kacepate dunjia phan klurdung klimsomar atirang atum penta kacesik cedangpon. Lakha kresi langpher ahawar wolongkomaji pathwa klamalong ingdeng thomkep hawar kar birisonim sorong aje langpher hawar amai pen kibi ponalong klurdung klimsomar atirang atum ahin penta kacepate dunjia phan kilun kekan kacarlipon. Nonangkile ji pre niphai hini pen kecheng ponji ingdeng thomkep hawar kar birisonim sorong aje kebi ponalong asontin kacepate along setami klim somarate rang atum ahin penta alira champen kacepate dun edjia phan cesik cedang pon bomlo.